silla como si fuera eso, un concurso de bailar. ¿Prestó? Sí, ¿no?